Hello guys, jotono lamsogo haini hai norokno ani tei kaisa kwtal vlog o. Tai phung kaham jotono no bahai tongmai sabaidi kha khaio kaham no tongna hinwi. Hinkhe tabuk khe ang moi kotor bai kwnwi para o thangwi tongo. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe kisa bank o problem tongo ta ani. Hinkhe amo kisa thik khaina bagwi moi kotor bai kwnwi phungo no chwng lam rwlaikha. Khe nainaidi ko phungo dakti ongkha manse satung tungwi tongkha ta, hinkhe norok naitongdi nokno nogo thang phunugo. Sok paikha tabuk khe nogo, nogo bolte nana song para o ta, nana song para bai chini para to aswk chaliya hai da hinkhe. Ama bo nogo kwrwi hinkhe ba babu sao nini nana song rokno tongsokdi ang ayang twi phaiwi bank o twlang sinai hinwi ta, hinkhe ang nana song tongphaikha. Nana hinkhe yango ko mai rama jaga mwrwgwi tongo ta. Hinkhe mai rama jaga ni phailai ko ang khe jolpoi chai tongo, nana hinkhe kwtwi chai tongo. Hinkhe ko babu sok paikha, chwng tabuk bank o thanglai sinai ta. 2000 years later. Hinkhe nini buphang sa kaisa kamai thindai khang nani. Nini ang khamani khakro rokha nani khakro tubjak. Ani ta ba. Os. Thangbai kha se. Di phandi. Thendre bwsai kwbangma. Eko. Buma ba khato tong sakta, bo sakha kha ke. Thangbai kha se ngo. Betha ba. Eko tabuk hwnkhe chwng Agartala thangwi tongma jorao lama ganao muya kaham kaham nugo hwnkhe beko muya paitang laikha chusa. Hinkhe tabuk hiko Agartala gana ni sokpaikha, yango khe Diwali ni mwtai nok rok kaham kaham khe swnamjak. Dipor kaham jotono no, tabuk khe ang nogo sokpai tongphaikha. Miya ang Agartala thangya hwnkhe jakamo, ang uansukmani ang khe yango para o palai glak hinwi ta Diwali, hinkhe ang Agartala no naiya no hwn tongmani, haiphano phai paio kha ta bwkha change wngwi thangkha hwnkhe ba, hinkhe eko nogo sokpai mani baba sok mai nagwi tongo. Nainaidi kwbangma hinkhe mainak tongmung tongmo swnam ha tamo wngkha watwi wai rwkha hinkhe yango piya hwnkha hwnkhe twi o jaga lomwi tongya diba hwnkhe takri nawi se twi sarwi tongsio twi aro bothop wngkha hwnkhe mai kosok sinai hwnkhe ba hinkhe tabuk hinkhe eko mwtai barokna bagwi prosad rok thik khaijak jotono baisong se thik khaisio ang khe to bongno video khai tongo ta hinkhe yango hinkhe babu mombati phwnangwi tongo ang ayang odek phwnangkha baisong odek phwnangkha hwnkhe yang khe babu tak mwswngwi tongo ta. Tabuk khe eko jotono mombati rok phwnang baikha ba tabuk khe mwtai risinai ta bai. Hinkhe bahai wng baikha nokni Diwali ni din rok sabaidi kaham da thang baikha. Eko baji oda nai gini o tara baji pura kisa mane chwngkha hwnkhe no off wngwi tha thango ta aswk no oda wngjak satungo phwnanai sino se aswk hamya manjago. Tabuk khe eko mwtai rok barok bai prosad bai khe sapigwi tongo da. Hinkhe ang khe sapigwi thokjago, hinkhe baksa wngkhe do sapikjak rok selengjakya diba chaimaya rok tongo, hinkhe ang khe amtwi chajago ta, hinkhe oko pi hinkhe bo sapikjak chaya hinwi bini bai khe alada nalakjak, hinkhe yang khe nana, tabuk khe eko. Ma, ta bai pole mwkhango kaitham bokhorok saka o. Baji sok da thangkha bo kha tabuk. Sok di. Yango mayo khojak. Amo mo mayo ko baikha da? Ha? Sok di. Ya kham khe. Phasidi kha phasidi. Enggak, enggak. Ah, oh my God. Ah. Aya. Oh ma. Oda, oda. Oda. Ko mo ko chuklo ni baji phu. Tam dimang pair phujak na. Am dimang pair phujak. Koita? Duita, tin, char packet. Iko bini. O, soi packet duma char packet sare jao bhai. Yak buta bo twijak, yak buphayung bo twijak. Than sogwi lai di. Chibuk sala chibuk ne. Wa kobra sala kobra. Kobra baji kobra. Chwng tabuk sok lai gana. Khe bai mwsa na chwng sok lai phurkhe. Chwng tabuk sok lai gana omo. Tabuk khe mai chanani bagwi piyang rok sulaikha chwng. Oro kakasongni oro chwng mai chana phaisio, nogo chaliya ta kakasong. Chwngno bongni oro mai cha phaidi hinwi sao wngkha ba chwng bongni oro mai chana haijak ta. Hinkhe eko yang hwnkhe bai mai khurui tongo. Na, na, mai. Oh, bosa sugo. Eh, baba. Eh, olo, olo. Olo na sini. Tam gudok mo? Ha? Tam gudok. Mikung. Thalik mikung. Thalik mikung. Iko kakasongni orono mai chana phaio, norok to sinikha no kakano. Bo muikhum chok rok kholphru rogo norok video rok nukha na, hinkhe mo hinkhe kaki, kaki hinkhe mui bogwi tongo ta. Mui pot bangma se ma. Ang khe bangjak swkang mui pot kwbang hwnkhe chai se maya wngwi thango ta, hwnkhe potsa ponnwi amswk rok hwnkha hwnkhe thik no wngjago, hwnkhe yang khe bai iko bono beraina hai chini nogo, hwnkhe yang hwnkhe iko tamsa nwng tong kwkwi. Mai chari ma se phone mang naio, phone mang naio, khe mai rok aswk kaham khe chaya ta bo phone mang se nai tongkha ba hwnkhe jolijak tiro yang video khaikha hwnkhe bole hwnkhe naidi tam tam tong. Papor tongo, tok bahan, gudok, hwnkhe oro sosa tongo tei muya bwtwi tongo ta.